Оттон бу сыл республика үрдүнэн оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин сылынан биллэриллибитэ. Бу бэлиэ ыһылы Үөһээ Бүлүү улууһун уһуйааннара кэккэ ситиһиилэрдээх түмүктээн эрэллэр. Салгыы Василена Федотова кэпсиир. Үөһээ Бүлүү улууһугар уһуйаан тэриллибитэ быйыл 75 үбүлүөйдээх сылын туолла. Аан бастакы уһуйаан улуус киинигэр 1945 сыллаахха тэриллэн Ньургуһун диэн ааттаммыта. Олох сайдан тупсан истэҕин аайы тэрилтэ үлэтэ эмиэ баай уопуттанан, идэтигэр бэриниилээх үлэһиттэрдээх буолан быйыл республикаҕа тыа сирин бастыҥ уһуйаана диэн аат ылар чиэскэ тигистэ. Оҕо саада, саад диэн тыл биһиги өйдөбүлбүтүгэр дьэрэкээн сибэккилээх күөх хонуу. Ол курдук Ньургуһун оҕо уһуйаанын иитээччилэрэ хас биирдии оҕоҕо ураты болҕомтону ууран, ийэлии-аҕалыы сылаас сыһыаны бэлэхтээн, уруккуттан кэлбит үгэстэри ыһыктыбакка, киэҥ айымньылаахтык үлэлии олороллор. Кэм холобура бу 38 сыл анараа өттүтүгэр кэлэрбэр бу оҕо саада ыппыраас сып-сырдык чуп-чуумпу ыал дьиэтин курдук этэ. Ол тугу мин билиҥҥээҥҥэ дылы ол оннук атмосфераны тутан аҕалыахтаахпын дии санаан оннукка олоҕураммын иитээччилэри барытын хайда эрэ Ол оннукка куруук оҕоҕо оҕо дьиэтигэр курдук аһыллан, бэйэтэ нус-хас сылдьар обстановкатын тэрийэллэрин курдук. Ол саамай сүрүнэ дии саныыбын детсадка. Уһуйааҥҥа оҕо миэстэтэ тиийбэтэ республика үрдүнэн тирээн турар биир сытыы кыһалҕа буолар. Үөдүгэй нэһилиэгин Сардаана уһуйаан оҕо тэрилтэтигэр саҥа көрүүнү тэрийэн үлэлэтии олох ирдэбилэ буолбутугар олоҕуран, 2012 сыллаахха ыал дьиэтин кэпсэтэн 12 оҕо сылдьарыгар сөптөөх бастакы дьиэ кэргэн бөлөҕүн арыйбыттара. Бэйэ билигин холобур биэһон эрэ миэстэлээх детсад эбит буоллаҕына 124 оҕо хабыллан олорор уонна алта группа үлэлиир, 12 иитээччи бар уонна специалистэрбит толору бааллар. Бу уопуту республика үөрэҕириитин салалтата үрдүктүк сыаналаан, оскуола иннинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ бастыҥ саҥа көрүүнү киллэрэн үлэлэтии диэн анал аат иҥэрдэ. Оҕо тэрилтэтэ күн бүгүн 124 оҕону түөрт тэрилтэнэн алта бөлөх харааран үлэлии олорор. Хас биирдии үлэһит үлэтин чааһынан эрэ буолбакка уһуйаан уопсай үлэтигэр көхтөөхтүк кыттан, бары бииргэ биир санаанан салайтаран үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.